Naiknya haraga bahan bakar minyak berimbas pada haraga daging ayam ras potong nang melonjak signifikan di pasar-pasar tradisional di Banjarmasin. Kenaikan ini terjadi hampir setengah bulan atau bertepatan sejak naiknya haraga BBM. Kenaikan haraga tukar ayam potong berangsur-angsur naik saban harinya, bahkan kenaikan berkisar 2.000 rupiah sakilonya. Naiknya harga bahan bakar minyak berimbas pada harga daging ayam ras potong nang melonjak signifikan di pasar-pasar tradisional di Banjarmasin. Harga daging ayam ras potong ukuran halus nang biasanya berkisar 35.000 rupiah saikungnya, wahini sudah mencapai 45.000 rupiah saikungnya. Begitu pula dengan daging ayam ras potong ukuran ganal sudah dijual di kisaran 70.000 rupiah saikungnya dibandingkan harga biasanya hanya 50.000 rupiah saikungnya. Kenaikan ini terjadi hampir setengah bulan atau bertepatan sejak naiknya harga BBM. Demikian dipadahakan Yani, salah seorang penjual ayam potong di Pasar Kesejahteraan Veteran Banjarmasin Timur, wayah ditakoni Prima TV baisukan Kamis 6 Oktober 2022. Menurut Yani, kenaikan harga tukar ayam potong matan pemotongan berangsur-angsur naik saban harinya, bahkan kenaikan berkisar 2.000 rupiah sakilonya. Wahini harga tukarnya sudah mencapai 40.000 rupiah sakilonya, matan sebelumnya 20.000 rupiah sakilonya. Akibat adanya kenaikan harga tukarnya ini pun, maka penjualan di pasaran pun, ujar Yani, terpaksa dinaikkan dengan alasan ongkos dari perjalanan ditambah harga BBM nang naik. Ini masuk Maulid nang kaya apa harga ayam di Asal sebelumnya Maulid sudah belarang. Sudah. Asalnya 20.000 sekilo, sekarang 40 sudah. Tuh di pemotongannya bila? Timbang sama bulu-bulunya. Oh, makanya nang gini nah, biasa nang gini yang ayam 30 nih 43-an sudah. Wah, larang, Bi, lah. Larang banar. Inggih. Ini kalau yang paling besar sampai berapa biasanya, Bi? Oh ya, kalau yang gede itu sekarang bisa 70, 80 ya. Satu ekornya, Bi, lah. Sudah 40 lebihan ya. Inggih. Iya. Cuman kaya apa mungkin langganan yang biasanya nukar wadah pian nih ada ngeluh kah? Tapi biasanya yang aku 70, ini bawa yang 20 aja nah. Belum tentu habis, Bi, sehari, Bi. Habis, kadang-kadang ada lagi. Nggih. Terlalu larang yang ayamnya. Jaga bulan puasa kan orang kada kawa nukar seekor sebelah. Nggih. Ini acara apa? Inggih. Maulid orang kada tapi anu jua. Kada tapi beselamatan jua, Bi, lah. Iya. Inggih. Jadi larang banar ini ayam. Inggih. Ini sudah berapa bulan, Bi, yang naik-naik terus nih kira-kira? Yang naik banar ini yang hampir setengah bulan sudah. Hampir setengah bulan ya? Setengah bulanan lah. Yang naik banar gitu nah. Pas bensin naik. Itu naik jua, Bi, lah. Pas bensin naik langsung naik 2.000. Yani menambahkan sejak naiknya harga daging ayam ras potong, maka penjualannya di pasaran menurun drastis. Ayam nang terjual pun hanya sekitar 20 ikung dibandingkan sebelumnya nang mencapai 70 ikung saban harinya.